Azul. Salam, bonjour. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ass-akini d ass lḥedd, 4 yunyu, juin, 2023. Attan d 4:30. Tikli n ṣṣbeḥ, petite balade du matin, di tlemmast n temdint, tettwalim texla. Yebɣu yili lḥal zeddig tlemmast n temdint. Tettwalim. C'est une bonne chose. Ad ken-awiɣ s ttṣawṛa akini. Ad teddum yid-i. Wagi d les galeries. Aql-aɣ seddaw les galeries. Ar d asawen akini. Wagi le square du 1er novembre. Le jardin. Ar d asawen d amarci. Wagi d square 1er novembre, tettwalim ar daxel. Wagi d marché couvert. Wagi d square du 1er novembre. Byzantine.